Yua anŭn tơlơi rơwe dŏ ayŏng adơi ră anai ta ƀuh, mơi rai pơ anai met wa. Dŏ ayŏng adơi mơi kiăng yet lĕ ruă rơwe sưn biă hăng tơlơi tui duah tơña kơ bruă met wa. Anai hmâo mơ̆ tơdah ta rơwe kơ ñu, ta ƀuah kơ ñu, ñu hmâo, ñu lĕ ta mưč dêh. Ñu lĕ ta mưč, ta ƀuah jam ñu, ñu lĕ. Ñu. Ñu đưm đă ră hlâo dih dŏ dêh tlô, dŏ mơ̆ng krŭ đưm ih. Ñu lĕ gih mơak ih, ñu lĕ. Arăng krư̆ gih mơak, hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng ñu lĕ. Mơi dŏ dêh tlô kač kĕ mơai, mơi tui mơi gir anai ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi gir anai hiư̆m pă lĕ truh pơ Mi hơnai tui ih ƀuh dêh. Tơlơi gir nao pơ dih ñu, ñu lĕ ñu gir ƀuh ñu kač kĕ anai ñu nao pơ dih ñu klôm hĭ ban. Anai hmâo krŭ, anai hmâo gir, anai hmâo phaih ƀô̆ mơta lĕ. Mơ̆ng jơ̆ng dơi čơt thâo ƀĕ đa gơ̆ nao phaih, nao tơña, nao rơkâo, nao nao. Lĕ gơ̆ ƀu djơ̆ ôh lĕ. Lĕ gơ̆ či ngă khua, anŭn tơl anŭn hyu lĕ. Anŭn tơl ñu lĕ. Pơ pô gơ̆ treng nao, pô gơ̆ treng nao phaih, treng nao ur, nao rơkâo anŭn. Lĕ gơ̆ či ngă khua, lĕ ƀu djơ̆ ôh lĕ, lĕ Phêrô, lĕ gơ̆ dŏng. Lĕ Yuan lĕ kơ ta Phêrô. Ta dơ̆ng lĕ dơ̆ng ta dơ̆ng yơh Phêrô. Pơ ta mơ̆ng ta hlơi tơkeng kơ ta. Mơ̆ng ơi yă ta dih lĕ Phêrô, ta kông Phêrô arăng eo. Anŭn yơh. Kơ lĕ tlih tlan ană met wa khua mơduôn đa ayŏng adơi ƀôn sang pơi. Ƀu thâo đa lĕ ñu lĕ anai dơ̆ng tơi. Ñu lĕ anai anŭn, mơi chính trị kâo thâo ngă ƀu thâo ôh chính trị anai ñu lĕ. Kâo sat lĕ đaŏ đôč kâo dŏ pơ Mi anai lah. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă ih mĭn tơlơi hiăp anai lĕ. Tơdah tơlơi đaŏ mơ̆ ƀuh mơthơr, ƀu ƀuh lĕ kơ ƀôn sang anai. Tơlơi mơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆ ƀuh ƀôn sang tơnap tlih ƀu hmâo gum gôp gum djru. Jing tơ anŭn tơlơi đaŏ ih. Tơlơi đaŏ lĕ gum djru ñu, ta hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap. Ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ ñu hmâo tơlơi khăp ñu lĕ. Hmâo tơlơi gum gôp ñu lĕ. Thâo pô gah ƀu dưi, ƀu thâo anŭn, thâo ba, bi ba, ƀu tơnap anŏ gơnam ƀơ̆ng huă dih, dăn djŏp mơnơ̆ng mơta thâo gum djru anŭn. Lĕ anai sa tơlơi đaŏ anŭn. Lĕ anai hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ mơ̆ ƀing tơnap lĕ ƀu gum djru mơ̆. Pô ƀing kơ thâo anŭn lĕ đa kơ lĕ kơ ngă gah chính trị, tơdah ngă gah lăn tơlơi đaŏ. Kơ lĕ mơ̆n tơlơi đaŏ kơ lĕ mơ̆n, tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ hơdip kơ lĕ ih. Tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ djai. Kơ mơ̆n mơ̆n, pơ ñu lĕ sa kơnơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn. Tơdah ƀôn sang tơnap tlih, đa dŏ Kampuchia, đa dŏ pơ Thái, đa dŏ pơ Philippin, đa dŏ Malaysia, đa dŏ pơ Việt Nam, dŏ sang krư̆. Tơlơi ñu sa tơlơi đaŏ, pơ ƀing dŏ sang krư̆ anŭn, ƀing đaŏ lah dŏ sang krư̆ lah, Yuan mă krư̆ lah. Anŭn yơh. Ñu gum mă, ñu djru mă. Ñu lĕ ƀu thâo chính trị ôh ñu lĕ. Ƀu thâo anŭn chính trị, thâo tơlơi đaŏ đôč ñu. Arăng krư̆ tơlơi đaŏ ih lu arăng krư̆ anai. Lah, kơ hmâo gum djru lĕ. Kơ nao rơkâo ƀơi anăp tih mơ̆ brơi arăng kiăng djru brơi lĕ. Tơdah arăng hmâo prăk kăk kơ biar anŭn ƀơi ñu ƀơ̆ng yơh hruh mê tôm thơ. Tơdah hmâo soi thơ hăn lĕ. Tơdah mơ̆ ƀu ung kơ ƀu dih ƀơi sang krư̆ huĭ ƀu tăm biar ƀu truh mơ̆ anăk kơ ƀơi sang ñu ƀu thâo. Tơlơi anŭn kâo kwưh dua. Đăm lĕ mơi kơ ƀuah jam hơi ôh, lĕ anŭn abih bang đa ƀing met, ƀing wa, ƀing ơi, hơi thâo ƀĕ. Mơi kơ tơđet mrâo anai lĕ pơar tơña wơ̆t mơi kơ lui lông Yuan, ngă kơ Yuan. Tơlơi anai mơi kơ hmâo tơlơi rơngot mơ̆ mơi. Mrâo anai mơi kơ jing anăk mon ñu yơh, anăk čô đeh ñu hơi yơh. Yơh tơlơi pơ ñu hơi phun akha lĕ, lĕ pơmăng kơ ñu phun akha, hla thian kơ đuaĭ tui, tĕo tui ñu hơi lĕ, lĕ ñu hơi pơkơđal hĭ lĕ. Pơkơđal hĭ anŏ dŏ, pơai pơmkah hĭ lĕ anai, lĕ hĭ lĕ adih. Anai ƀu rơngot ană plơi pla ƀôn sang kơ lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, ƀuh kâo tŭ kơ mơi. Mơi pơrtač anai mơi ruă rui biă kơ tơlơi tlaih čun kơ mơnuih ƀôn sang hăng mơ̆ng tơña Đêga đa dŏ anih ataih ƀôn kơpui. Đa pơ Mi, đa pơ Phần Lan, đa New Zealand, đa Canada. Lu tơ ƀang ană ƀôn sang anŭn mơi dŏ pơrtač anai ayŏng adơi. Mơi dŏ mơi pô anai lĕ dŏ čar Thái. Yua anŭn mơi rai pơrtač anai ruă rui hmâo mơ̆ kơ tơlơi mơak, hmâo mơi ƀuh mơ̆n tơlơi rơngot, hmâo tơlơi rơngot. Mơi rơngot kơ rơngot ayŏng adơi met wa đa dŏ pơ dih pô lĕ dih pô dih, dih pô dih. Đa lĕ mŭt tơpul dih, đa lĕ tơpul anai, anai yơh mơi rơngot. Yua hơget, yua kơ ta ƀu thâo krăn ôh, hiư̆m pă lĕ, tơlơi ta thâo pơñik tơ̆ng ta pô lĕ. Pơ Yuan hiư̆m pă, Yuan ta hiư̆m ta. Anŭn mơi tui duah, tui lăng ră anai. Mơi lĕ jing pô mơthưr ană ƀôn sang, mơi ƀu thâo păn pô dih, păn pô anai, pô lĕ djơ̆ anŭn mơi bơni yơh. Bơni yơh. Pô lĕ thâo ƀuh rup ôh, thâo mơ̆ anăn ôh. Ñu thâo bơni anai yơh. Yơh, yơh. Ƀing ñu klŏm ƀăn anai kơ ta bơni ñu, či thâo bơni. Thâo bơni lĕ. Pơ pô treng ta ngă dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngơ ta pô treng ngă hma tơ kơ treng ta răp djŏp pô lĕ bơni lĕ, ƀuh lĕ, arăng thâo lĕ. Pơ ñu tông alah đih nao pơ sang mơ̆n anai arăng lĕ alah ơi anai, anai arăng lĕ. Ta lĕ jing anai dêh, ta lĕ mơnuih ană ƀôn sang. Ơ lah. Ta lĕ jing pô mă tơlơi pơhing. Ơ lah. Hmâo rup kơ ta thâo hiăp. Ơ lah. Yuan lĕ kơ lư kơ khôi anai kơ lĕ. Ơ lah. Dah thâo mơ̆ pô ih thâo mơ̆ săp, mơi mơsĕ kơ. Ơ lah. Đa lĕ mơi kơ, đa răk jơlan anai lĕ gih bơni pô dih mŭt tơpul dih gih anai. Đa ƀuh rup mơi pơdah rup pô anai lĕ, pô gih hĭ mŭt tơpul anŭn. Či thâo mŭt tơpul, mơi kơ krŭ met wa. Ơi yă met wa khŏm dơ̆n ta đưm dih krŭ hăng phao kơtuang. Yơh, yơh. Mơi ră anai ta krŭ hăng gih hră, dêh ta krŭ hăng tơlơi pơhiăp. Mơi ră anai. Pơhiăp. Mơdah đĭ, phaih đĭ, mơthơr đĭ. Alah. Pơ ñu hơi lĕ, ta kơ đa puăi soh djơ̆ anai lĕ. Ñu lĕ ƀuh abih yơh, thâo abih yơh, tơlơi puăi đa ƀu djơ̆ ôh đa. Alah. Tơlơi puăi anŭn, lĕ puăi mơdăp khĭn, khĭn lĕ phaih đĭ tar ƀar lŏn ala ƀuh. Alah. Tơlơi djơ̆ anŭn ta čang kơ ñu hơi čih pĕh mơ̆. Tơlơi ƀu djơ̆ anŭn čang kơ ñu čih pĕh mơ̆. Tơdah kơ ñu hơi lŏk kơ. Lŏk anŭn kơ tơlơi ƀu djơ̆ anŭn ta lui hơmnah, tơlơi djơ̆ ta mă hơmnah. Yơh. Anŭn ñu. Anai tơlơi ngă anai, anai kâo lăng dŏ đing, dŏ pơmĭn, dŏ kơsem lăng kơ ană plơi pla ƀôn sang. Anai kâo lăng tleh tlan hĭ. Anai dŏ truă ñu hơi ƀu dih anai čang kơ khua, čang kơ khua, tơdah ƀu tơdah. Bruă ngă khua ngă dih ta ƀuh ôh tơdah. Yuan pơdjai anai ƀôn sang, ƀôn sang ta djai anai ru arăng eo anai tui ƀrư̆ yơh gah Krông Pa kơ dih. Eo lăm ai, cộng sản anai eo ƀôn sang ih. Ƀôn sang ngă hma krư̆ năm ai, phak prăk đa 50 triệu, đa 40 triệu. Anai tơmŏt tơlơi hơdip. Đĭ dih ƀu klŏng lian čơkăn mă yơh. Anai tơmŏt tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Tơdah lĕ ană ƀôn sang ngă brơi ƀơ̆ng huă ƀu hmam dih anŭn. Mơ̆n lăng prăk ñu 1 triệu. Thành 1 triệu thành 2 triệu. 1 tấn thành 2 tấn. Yơh anŭn ngă kơ ƀôn sang. Đĭ dih klŏng lian čơkăn mă nao ƀu e lĕ e ñu, nao pơčư̆ lĕ čư̆ ñu, lian ñu. Anai, nao dŏ ƀu ta mơ̆ ƀôn sang djim ai, ƀu anăp dih kơ pơljah lĕ. Pô anŭn lĕ anai, pô anŭn lĕ anŭn. Pô pô kơ treng, ta ƀuh kơ tam pơnai. Lah. Pô pô pơtreng lah anŭn. Anai mơ̆ thâo ƀuh pơnai kơ ñu. Ƀu djơ̆ ñu lah ôh, ñu huĭ kơ djai. Huĭ kơ djai lah. Huĭ ră thâo. Ñu hmâo lah ñu treng, ñu yua ñu treng, ñu hmâo sang tŭ. Hmâo teh đĭ anai yơh. Ñu huĭ kơ djai yơh. Leh dơ̆ng ñu mĭn lĕ. Ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu pô hlơi ñu jing. Ñu mĭn lĕ dah kâo pơdah ƀô̆ kâo anai, dah kâo ruai kâo arăng hmư̆ hiăp kâo anai lĕ. Kâo či glaĭ Việt Nam arăng pơdjai ñu. Jing ñu ƀu thâo krăn ôh lŏn čar sĭt. Lah. Ñu mĭn ƀlŏr ñu mĭn. Ñu mĭn ƀlŏr ñu mĭn. Tơlơi pơmĭn ñu mơsĕ jơlah ia anŭn kơ. Angin pơh pơdih ñu hu, ñu nao pơdih, angin pơh wơ̆t tlôn ñu dŭn tlôn mơ̆ ñu. Tơlơi pơmĭn ñu anŭn. Anŭn arăng Yuan iâu lĕ anŭn tham sống sợ chết anŭn. Ƀing loại anŭn hmâo hơdip sui ôh. Ƀing anŭn kơ prăk pơtañ lah. Ñu pơdjai ană plơi pla lah. Dua dơ̆ng arăng brơi. Ană biă ñu pô lah. Yơh, yơh. Anŭn yơh tơ. Tơ yơh ta anai mơdah đĭ anai dah arăng pơdjai hĭ, hĭ tam ngă lah. Ơi adai ta hmâo tơlơi đaŏ. Hlâo dêh djai mơ̆ lah. Hlâo dêh djai mơ̆. Hlâo dêh djai, ih ƀu tha, ih ƀu djai, tha lĕ tha djai mơ̆. Lah. Ih ƀu djai tha ruă kă djai mơ̆. Yơh, yơh. Djai sel đôč. Ta đĭ dêh klŏng lian đa tơhnăč yơh djai mơ̆. Lah. Ta đĭ keo lĕ trôn lĕ ƀar ih. Yơh arăng brơi đơm lăm lĕ, huĭ kơ lơmông đuaĭ mơ̆ lui đĭ anai răng ană kơček kơ, kơ hơkă ană răng ană kơček kơ, đĭ ană trôn kơ ƀlĕ ƀar. Lĕ trôn hăt djai. Lĕ huĭ kơ lơmông đuaĭ đĭ ană trôn. Ană trôn kơ lơr kơ lĕ ƀar. Anai kơ tơmŏn ană păn. Anŭn, anai anŭn anai. Pơta păn lăng mơ̆ pô kơ pơ̆ng kơ ta anŭn, grŏng kơ ta anŭn, pô mơtlaih mơkiăng ta anŭn. Ƀu păn ôh, păn Yuan ta mơ̆ lĕ ƀar ta mơ̆ ană trôn ta mơ̆ kơ anŭn. Mơ̆ng mă anai. Mơ̆ng mă lĕ trôn blan. Kơ hơkă kơ thâo păn đĭ hă. Anai jing ta păn Yuan đa jing. Đa păn Yuan yơh. Kơ ƀuh đu anai pơdih. Yuan ĕp lăng kâo lăng yơh kâo lĕ kơ ayŏng anai, adơi anai, met adih anai. Kâo yơh tăm lĕ ôh, tơdah hơi pơmĭn wĭt anai hrơi, kâo kơ̆ng hrup hơi mơ̆n. Kơ ƀuh ayŏng adơi đa anŭn Yuan pơđĭ brơi, pơmŭt brơi, pơnao čar Mi dih kơ ƀuh. Tơm brơi Yuan. Yuan ƀu yơh pơkŏ mơjing brơi, ƀing tơdet mơ̆ mrâo anai. Tui nao čar Mi, čar anŭn. Yuan tơm brơi lŏn tơnăn. Yuan tơm nơč tơnăn lah. Yuan ƀač čơđong gơm tơnăn lah. Pih bang ta pơthâo kral yơh. Kâo Yuan anai, Yuan anŭn kâo ƀuh ĕ, kâo hmư̆ laih. Mơ̆ng đưm dih laih hải ngoại anŭn kâo pơthâo hă. Tơma kâo hmư̆ met wa khŏm duôn brơi mơ̆ng đưm đă ră hlăm ai mơ̆ lĕ pơdjai met wa khŏm duôn ta samơ̆ lŏn ala ta. Pơ lĕ Yuan anŭn lĕ, Yuan 54 lĕ, Yuan hải ngoại lĕ pơdjai ta đưm lĕ. Lah. Pơ anŭn huĭ anŭn lĕ ta lĕ pơthâo ƀuh samơ̆ anŭn kâo hmư̆ anŭn hă. Pơ hĭ anai thực tế kâo ƀuh tơ cộng sản ngă kơ ta. Kâo lăng meo, meo ču meo kâo ƀơ̆ng tơkuih soi lah. Lah. Sambit yơh. Lĕ ta đuaĭ hrăm anai UN kơ Liên Hợp Quốc quốc tế kơ mơgang ta mơtlaih ta. Ih mơ̆m sa prăk ih sĭ. Mơ̆m ih sĭ hma, ih sĭ rơmô, ih sĭ kơbao ih, dưi nao truh čar arăng. Arăng mơtlaih ta soh sel, arăng mơgang kơ ta. Lah. Ta soh huă ƀu mơ̆, jăm ƀơ̆ng mơ̆, nao pơdih dơ̆ng kơnang kơ Yuan dơ̆ng mơ̆. Ƀuh, kâo lĕ djai yơh ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta pô djai ñu tao ih. Ñu dŏ pơdih. Čang djai ñu hơdip ñu ai yơh. Ƀơ̆ng nong. Ană čô ñu dơ̆ng, teh hơdip nap mơ̆n. Yơh anŏ Yuan ih. Ană čô ñu pơ Việt Nam dih ƀuh yơh. Lŏn ala anai. Soh huă ñăm ƀơ̆ng anai. Tah tal yơh. Tui hăng kâo dŏ hmư̆ kơsem lăng ayŏng adơi met wa ta kâo Kâo hmư̆ heng heng hă, heng heng anŭn. Yơh lĕ wa Yuan anŭn arăng či trục xuất anai hmư̆ mơ̆n yơh. Kâo čang trục xuất anŭn kâo hmư̆ anŭn mơ̆n. Ka thâo klă ôh. Ta trục xuất ñu yơh. Yua hơget lĕ ñu mưč ayŏng adơi ƀôn sang. Ơ lah. Mưč pơ Mi dih, mưč pơ Thái, pơ Campuchia. Việt Nam dơ̆ng, pơ Campuchia arăng mưč kơ. Mưč kơ arăng yua anŭn arăng ngă hră, arăng glăk ngă hră anai. Tui hăng kâo mĭn anai ñu dŏ sang krư̆ lĕ, ƀu djơ̆ ñu dŏ kơ tơlơi đaŏ yơh. Sĭt arăng mă dưm ñu pơsor kră ƀing đaŏ sang krư̆ mơ̆ng ai ñu. Krư̆ hrŏm ƀing mơi lah. Ơ lah. Rơmah Yuan krư̆ hrŏm ƀing mơi mơ̆ arăng ôh. Ñu dưm pơ sang krư̆ lĕ, ñu dŏ wai ƀing đaŏ ta hă. Wai pơpă anai hmâo wai ôh. Hmâo wai kơ ta lĕ anŭn. Wai arăng dưm brơi kơ ñu. Hia mai hia kơ bơnai lah. Anŭn. Jing lu ôh mia thŭn krư̆ ñu. Sĭt arăng čem djơ̆ jrao, ƀă hĭ jrao. Ƀơ̆ng jrao yôm sĭn. Ih thâo jrao yôm sĭn, jrao yôm sĭn anŭn, u kơ ih mŭt ƀơ̆ng. Ơ lah. U alai mơ̆ mơñam. Ñu ƀơ̆ng djơ̆ anŭn yơh. Arăng čem djơ̆ anŭn lah, ƀă sai ƀă. Tlŏ anai jrao dơ̆ng mơ̆n. Tlŏ them ƀă ƀĕ dơ̆ng. Ƀiă kŏ kơ tơbui ƀat, ƀuh yơh. Djơ̆ kŏ kŏ leng djơ̆ ñum kơ anai, arăng hlăm đa pan anai lah, wơ̆t kŏ arăng kơ tơbui ƀat. Ƀing cộng sản dŏ sang krư̆ lah, pan ƀŭk arăng gơ̆ anai lah, wơ̆k arăng gơ̆ anai anŭn lah, pơngă arăng gơ̆ lah, čăm čŏk arăng gơ̆ lah, ayŏng adơi met wa. Djơ̆ đen dơ̆ng lu lah. Hlor, drơi jăn kâo anai kâo dŏ anai, hlor mơ̆ ayŏng adơi. Tơdah kâo lĕ ƀing ih ƀu thâo ai tiê yơh ƀuh. Tơdah kâo ngă soh yua anŭn ai tiê mơ̆ thâo. Ok, bơni lu ayŏng adơi hă, mơi ruă ruai tơ ayŏng adơi kơ mơi anai ruai tač anai mơi brơi ih lăng tơlơi. Cách Đồng Thái. Đồng Thái anai. Mơi ruai tlao, ruai tlao yơh, mơi biă yua trĭ anai. Anai yơh. Anai mơ̆ mơnit mông mơi ruai anai ayŏng adơi hă, pap ñe bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ih sem sem lăng tơlơi video kơ mơi. Mơ̆ mơdơ̆t.